Salut! Pas encore sur ma fenêtre. Hein. Vous voyez, j'ai posé, la finition est faite. J'ai posé mes pare-closes et là, je suis en train de poser les joints. Quand on en est là, c'est que ça sent bon. Je la livre mercredi prochain. D'ailleurs, merci à mon cousin pour la... Bernard, à mon grand cousin, pour le coup de main pour la mise en place du verre, parce que le verre fait quand même 35 kg. Et tout seul, j'aurais pu me faire mal ou tout abîmer. Je vous montre rapidement comment je coupe ici mes joints à 45 degrés. Je sais, normalement, le joint doit être continu. Ça s'entaille avec une cisaille qui fait une coupe en laissant le bout. Mais cet accessoire coûte 3 ponts et je ne l'ai pas. Donc, j'utilise ma boîte à onglets, vous voyez, et un cutter. Ça fait le job. Ça marche très bien comme ça.